Forum Apresiasi Seni Fakultas Hukum Universitas Lambung Mangkurat Banjarmasin bersama Dewan Kesenian Banjarmasin menggelar eksistensi HAM dalam ruang kesenian dengan menyajikan teater tradisi Mamanda, Madihin, wan Puisi di Auditorium Profesor Idham Zarkasi, Fakultas Hukum Universitas Lambung Mangkurat Banjarmasin. Sekda Banjarmasin yang baru dilantik pun turut ambil bagian bermain di kesenian tradisi Banjar ini. Forum Apresiasi Seni Fakultas Hukum ULM Banjarmasin bersama Dewan Kesenian Banjarmasin menggelar eksistensi HAM dalam ruang kesenian dengan menyajikan teater tradisi Mamanda, Madihin, wan Puisi di Auditorium Profesor Idham Zarkasi, Fakultas Hukum ULM Banjarmasin, malam Minggu 11 Desember 2021. Sekda Banjarmasin Ikhwan Budiman nang baru dilantik pun turut ambil bagian bermain di kesenian tradisi Banjar ini. Berperan sebagai Mangkubumi, Ihsan Budiman pun dengan luwes memainkannya, hingga membuat gelak tawa bagi penonton nang memenuhi auditorium tersebut. Sementara itu, nang diangkat dalam kisah kerajaan ini sengaja mengangkat berbagai isu pelanggaran HAM wan perjalanan proses hukumnya. Kita tadi terkait kisah, ulun kira tadi pas kita singgah di Warung Jablay. Warung Jablay. Ulun pikir dia sudah beli itu tadi, tapi Dekan Fakultas Hukum ULM, Profesor Doktor Abdul Hakim Barkatullah, wayah ditakoni Prima TV, sangat menyambut baik kegiatan nang bersentuhan dengan peringatan Hari Hak Asasi Manusia, apalagi penyajiannya dengan cara nang unik, nang dibalut dengan penampilan teater tradisional Mamanda, sehingga menjadi sangat menarik. Nah, jadi ini merupakan kegiatan yang luar biasa ya. Jadi kita memaknai peringatan Hari HAM sedunia, tepatnya tanggal 10 Desember 2021 ini dengan cara yang lain, yaitu dengan apresiasi seni yang dilakukan oleh FAS Fakultas Hukum Universitas Mangkurat. Dan kita berharap dengan ini lebih, apa namanya, bagaimana kita memahami tentang masalah HAM, permasalahan-permasalahan HAM, bagaimana penegakan HAM. Karena kalau kita bicara HAM, itu adalah bicara hak-hak masyarakat. Yang namanya bicara hak masyarakat berarti hak kita semua. Jadi bagaimana kita memahami, mengerti, dan mengimplementasikan HAM ini, mudah-mudahan HAM ini dapat ditegakkan di Republik ini. Sekda Banjarmasin Ihsan Budiman mengaku senang kembali bisa bergabung dengan kekawanan bermain Mamanda. Sebagai budaya tradisi, ujar Ihsan Budiman, tentunya harus dilestarikan. Ya, jadi sebenarnya ini pertama melepas kangen, melepas rindu. Dulu hampir 20 tahun sudah lebih saya tidak main Mamanda lagi aktif. Tapi kalau melihat kawan-kawan pentas itu sering. Nah, ini juga sebagai momentum nanti kita juga mau melakukan pengembangan, pengembangan teater tradisi, seni-seni tradisional yang berkembang di masyarakat itu kita lestarikan, kita kembangkan. Maka nanti saya ada rencana gagasan dengan ini, Ketua Dewan Kesenian Daerah Kota Banjarmasin, bagaimana nanti ke depannya, apakah nanti kita lakukan workshop teater Mamanda. Nah, nanti juga teman, apa, pesertanya bisa aja dari pelajar, mahasiswa. Nah, nanti juga itu diharapkan nanti bisa jadi penerus untuk melestarikan budaya-budaya asli banua kita. Ketua Pelaksana Kegiatan Brilian Dane Selain mengaku sengaja memilih peringatan HAM melalui kesenian agar bubuhan mahasiswa atau generasi muda bisa familiar dengan seni wan mencintainya. Pecinta seni pun bisa kembali bangkit berkarya di tengah musim pandemi ini. Tujuannya itu, pada awalnya kita ingin melaksanakan kegiatan ini untuk kesadaran dari kita masing-masing akan adanya sebuah kesenian dalam kehidupan kita sehari-hari, dan juga khususnya kita ingin supaya generasi muda ini semakin memupuk cinta akan kesenian. Oke, Bang. Kalau ini kan mungkin yang pertama kali ya dilakukan dengan cara-cara seperti ini ya. Cara-cara menampilkan seni ini di acara HAM ini yang pertama kali. Atau yang sudah kesekian kalinya mungkin? Udah yang kesekian kalinya. Untuk bertampil dengan cara-cara seperti ini lah. Ya. Tadi ada memang sekda itu memang ditampilkan sengaja atau memang dadakan? Memang ditampilkan dadakan dan sudah ada briefing juga sebelumnya. Sudah dilaksanakan seperti itu. Ya. Dalam kesempatan ini dibacakan pula beberapa buah puisi yang berkaitan dengan hak asasi manusia.